Korwa ase orogongo rwa Gusii ase ngokomanya buna omobere oyio otaramanyekana goika bono iga nigo otindokorwa korwa ase ekenyoro gia Gotinyango kegotoka ase ensemo y'ebunge ya Nyaribari Masaba magega y'eamate eyemo koyoenia korwa omotienyi o kabere omwaka oyo iga ase bakagerete buna nomwana obo babeire bagotindeka ase erieta Sarah Osano Oye ochete gotoka magega y'okobora ase egeka egetambe korwa ase enka yabo. Omoriki oito Dominic Onderi Nyabuto naikerane ase chinsemo echio naboigo gotwariganeria ayakobwatia. Omobere bw'omoiseke oyomo nigo onyara koba kogotinda korwa ime y'ekenyoro kia Got Nyango keroka ime y'ebunge ya Nyaribari Masaaba ekaunti ya Kisii. Magega y'amate eyemo gotindeka omobere oyo korwa omotienyi o kabere bakagerete buna nomwana obo ase erieta Sarah Osano. Chinsa isato ne chidaika emerongo ebere egekamo gi'egetang'ani ki'ogotindokora omobere oyio otaramanyekana goika bono iga nigo kianyara koba gekoremwa ase omoroberi oyio oira chinsa isano koera. Omwana Sarusano nigo anyarete koba okobora korwa ase enka yabo omotienyi o ikomi nomo omwaka oria oeta, mpaka goika omotienyi omotang'ani bw'omwaka oyo iga. Ekero eamate yaye yakwete omoyo ase okomoria korende bakanyora oroboti magega yaye. Rokobatebia buna omobere bw'omonyaroka oyomo nigo onyarete koba ogotoka chinsemo chia metamayo, oyonyarete koba gokonyora ajali na gotora chingoma chinyinge, eyio yabairete kogenda goika ase enkendu korende bakaira omobere oria bakagete ng'a nomwanchi obo, kobwatekana ne chingoma omobere oria obwate goetania oria bokorigererigwa. Magega y'eamate yaye gakomwenia nyagosira bakagerete ng'a nomwana obo Sara. Nigo banyorete esimi gocha ase enka yabo ekobatebia buna omwana obo Sara nigo are moyo. Gento bono kiabareterete obwoba na ogotaegena, ase bono bachagete komorigia eyemo ase emo na komonyora asare. Esimi eyio ekero yacha nabo na naondogete sana, nkabora gaki rende naende oyo ogoaka esimi ning'o? Aro naratamete. Nkaborera bono, aya namachini, ng'aki esimi eye yacha? Rende ekero esimi eyio yachete njas nyansutwete, lakini rende nkanyora omwana nere, omwana one okorokwa Nyabuto nabo abwatete esimi eyio iga akonya gokwana mama yaya nsare ominto, naende tokaondoka. Rende togakwana togakora, togachaka rende eprocess, togachaka rende korigia omwana oria nabo twamonyorete na enamba eria, goetera enamba eyio yaagete. Nigo eamate yachagete omoroberi bw'ogochaka korigia obokonyi erio kobanyare koba gotindokora omobere korwa ase enka yabo. Egento bono kiairire chingaki chintambe kobwatikana na oboremeri bw'ebitoki bore ase enka eye iga, na magega yaye konyora abasani aba abanyare koba kobakonya goikera buna omobere onyare koba kogotindokorwa rituko eri iga ria rero. Chibesa ncharete chitanda abana mbare mbwate bare esukuru. Onde okonya goaka esabu ng'aki nyabe nonkonye ki, nyabe nonkonye iga ng'aki to ng'aki togoncha ate yaya gaki tiga toraa take muta. Tiga gosumboka mono naye koratimokia obongo bwao. Baminto mbatokonye ase batemire nabo togoteba mbuya mono, na inwe mbuya mono ase mwatemire. Ontebia togoika amagoso, amagoso nkoba na ntari aa tari nane ngotinya ngoyoka, ma chiredi ngotegera more. Koreng'ana nekemira ki'omogusii bono nigo omwana Sara akagere koirana ase enka yabo magega y'omobere ogotindokorwa. Ase bono abasae bagokina bono nigo banyare koba gose banyare koba bakobwatia ching'encho chingiya ekero bagosoka korwa ase chinka chiabo. Omobere oyo tinokorwa nigo onyare koba kogokoba goika ase enkendo eyemo enyagitari ime y'omochie o keroka. Boys and girls baria more once kwairire omwana bwa omonto tiga komogacha engaki omonto tari gokora ki? Tari kogachwa goikera ekewango keria. Onye kwairire omwana bwa omonto kabe nere one to two months, ripoti ng'a nobwate omwana bwa omonto naende moe freedom ya ogoaka esimi atebe ng'aki, nanyorete omogaka gose nanyorete omong'ina nonye nkorete ki? Nonde tomanye moyo are. Because onye emani eria nyakorete ebiashara ebi ntware gokora binto ebi. Bono omwana Sara noo are, nigo are buya anti yane ang'e iga iga nkomoreta tore buna omobere oyo okorwa inse iga iga. Igo rende ntobwati mange, ring'ana rinene togogete. Ase bono nigo omobere o Nyagusi onyare koba gokorusigwa iga iga ase ekebure. Ase bono onyare koba gokoba gochia ase engendu, na bono nigo eamate ekagere komoreta omwanchi obo iga iga ase enka yabo. Nyakoba gekomochengera na komoirani gotwara omogoko iga iga ase enka yabo. Koripoti ase enka ya namba emo gi'ensoko TV korwa ekenyoro kia Gotinya kegotoka iga iga ase ward ya Nyamasibi, gotoka iga iga ase ebunge ya Nyaribari Masaba, ekaunti ya Kisii. Erieta riane Dominic Onderi Nyabuto.